Buon na pring jangi ngim sutunan ika samla ka jangi. Namar balay. Buon na gibidiw gyong. O melang barkato. Ani barkato melang. Mihap na melang barkato. Balay membuat barkato. Balay membuat barkato. Balay musisyong barkato. Ding ba kata ting don ko por bin ngo ini perlok jang akong kumta perlok. Ding ba perlok jang don ko por bangingim sutunan ika samla ka jangi. Pai haba kadai ka samla ka jong pi haba pila ajiet ma pi. Tekum no bat pi ailat besutunan perlok jong pi pat. Lada ut perlok udio iya dei par bat upar le wilang bar kakin. Namar baling ngong ipi kata. Ting ting kene ke la dengingi ailat ong. Bagi we ketok bikin thai pe ha ketok thai biriu ki internet bang. Kum ko tabon si kamlong loyal re. Kum ko beriu bon sin kamlong kam e tap men sim ripi. Namar balik ketok bob ha beriu hi ketok babiang kar yeng yeng ke babiang ka durong. Ke banang han balik stayong ketok bon sin de ke e piru. Ke e dur ke jong piru de ke e piru. Ting ting de pi ki baklam lo malak ong tama mema. Namar balik bon gi tes tang batek. Ya bon tes tang ba phone ni kapat. Lada tu bagi pi kum ong perlok tu pi o ketok dur ke samla ke jong me ketok mi hap re. Kami dei repat. Ting ketok per kelong loyal le pi pat. Namar balai dekat di kelam lu melak keting teh. Keting yo da ini samla jonga. Lado yo nei menta i ngai dom bat ne ngai ya pet samla bat ne yo don chu kam yo da ive ki priyo pat. Yo don bat tenat ingan namar peduna bat tek ya kong tau priyo pat. Tengah lau gumut ke ba penhuni pi mentang. Bunsing ketu pa penjari pi hadian pat. Oke, ketu pa penhuni gadur penhuni yuta pa penhuni pi bunsin menta. Bunsin katahi pa pen jari pi hadian. Tekane ka dijing yo i jonga kalong um tarkom. Dan leng bagi perlok jong pinai ong na jus ngap dan bagi perlok jong pi mi best re bihap to samla to bot pi mielang kata kai la bakla lupa. Namar pila jus ma pila jet ma pi di ban yahap bat pi hiru, di ban yahap bat u perlok ngai ke perlok ka jong pi. Den de